بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على رسول الله. ХӀара шолгӀа долу дакъа ду. Имам Ибн Къаййим, рахьимахуллах, даздина долу жайна «Ад-даъ вад-даваъ» аьлла. Дарба лазарна. Лазар иза къинош ду. Дарба иза къиношах хийра валар, иза къиношах гена валар ду. ТӀаккха вай севцира, АллахӀа хӀора лазар доьрсуш ду, цунна дуьхьал дарба доьрсуш ду. ХӀора лазарна дуьхьал дарба доьрсуш ду бохуш долу меттехь. АллахӀа Къуръан чохь аьлла: «ХӀара Къуръан للذين آمنوا هدى وشفاء». Ду шуна ийман диллинчарна нийсо а, дарба а, боху АллахӀа. Ийман диллинчарна хӀара Къуръан, боху АллахӀа, нийсо а ю шуна, тӀаккха дарба а ду шуна. Кхечу аятангахь АллахӀа ма-аллара: «وننزل من القرآن», оха доьрсийра цу Къуръан чуьра, «ما هو شفاء», цу чохь дара, боху АллахӀа, дарба, «ورحمة», къинхетам бара цу чохь. Хьанна бара, боху АллахӀа, и дарба, и къинхетам? «للمؤمنين», бусурба нахана. Иза Къуръан чохь дарба а ду шуна, боху АллахӀа. Иштта ша доьрсийна ду и Къуръан, цу чохь дарба а ду шуна. Иштта къинхетам бу шуна, боху АллахӀа, бусурбачу нахана. «فإن القرآن», Ибн Къаййима боху, «فإن القرآن كله شفاء». И Къуръан деррига а дарба ду шуна. «كما قال في الآية الأخرى», кхечу аятангахь АллахӀа ма-аллара: «فهو شفاء للقلوب من داء الجهل والشك والريب». И ду шуна дарба дегнашна. Лазаро лаьцна долу. Муьлха лазар дара, боху иза? ЖахӀл. Хьоьгахь хьуна ца хууш хилар, хьоьгахь Ӏилма ца хилар. Цунна дарба ду Къуръан. ЖахӀлал дӀайоккху цо. «والشك», хьан шеконаш дӀайоккху цу Къуръано. Цунна дарба ду иза. «والريب», иштта, хьуна даг юхуш йолу вон ойланаш, масалан. Шеконаш, иза то же самое маьӀна долу. «فلم ينزل الله سبحانه من السماء شفاء قط أعم ولا أنفع ولا أعظم ولا أنجع في إزالة الداء من القرآن». АллахӀа стигалара доьрсийна ма дац цхьа а дарба, уггар пайда беш дарба доьрсийна дац. Массо а АллахӀа доьрсийна долу лазарна дуьхьал дарба ду элира пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам. Делахь АллахӀа доьрсийна долу дарба, уггар чӀогӀа долу дарба, уггар массо а хӀума чулоцуш долу дарба, иза уггар доккха долу дарба и ду хьуна. «في إزالة الداء من القرآن». Къуръан чохь долу аяташ. Хьуна кхетта болу бала, хьан шеконаш, я хьоьгахь йолу жахӀлал, я хьан къиношах хьо цӀанвалар, хьо нийсонан тӀехь нисвалар, хьан дерриг дахар ирсе хир долуш. Хьо дарба дезаш валахь, иза деррига а Къуръан ду хьуна, боху цо. Цул а чӀогӀа пайда беш, цул а кхоччуш пайда беш цхьа а дарба дан а дац АллахӀа доьрсийна. Уггар чӀогӀа пайда беш, уггар чӀогӀа дарба иза Къуръан ду аьлла Ибн Къаййима, рахьимахуллахӀ. И лазар дуй, и лазар дӀадоккхуш долу дарба уггар чӀогӀа дерг Къуръан ду. «وقد ثبت في الصحيحين». Яра имам Бухарис, Муслимс дуьйцуш ду яра хьадис. «من حديث أبي سعيد», Абу СаӀидас дуьйцу, «قال: انطلق نفر من أصحاب النبي عليه الصلاة والسلام». Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабаша цхьа тоба хилла-кх иза йоьдуш. «في سفرة سافروها حتى نزلوا على حي من أحياء العرب». Шаьш боьлхуш хьана, Ӏарбой болчигахь цхьана юьртахь севцина уьш. «فاستضافوهم». ТӀаккха царна тӀе севцича, тӀе бахана болу сахьабаш аьлла-кх цаьрга, шайна хьошалла дийр дацара аша аьлла. «فأبوا أن يضيفوهم». Амма цу бухахь болу бахархоша тӀе ца лаьцна уьш. Хьошалла ца дина. «فلدغ سيد ذلك الحي». Амма цу юьртахь вехаш волу, церан хьалхаваьлла волу тхьамда, иза цомгуш хилла. «فسعوا له بكل شيء». ТӀаккха цу бахархоша шайн и тхьамда таван гӀерташ массо а агӀор дарбанаш лелош хилла цу стагана. «لا ينفعه شيء», цхьа а хӀуманна дарба ца дина. «فقال بعضهم», царна юкъахь хилла волу цхьамма аьлла, то есть иза бахархоша юьртахь болу: «لو أتيتم هؤلاء الرهط», аьлла, «الذين نزلوا». И вай юрт баьркина болу, и нахана тӀедехча хӀун дара тӀехь вай? Может, цаьргахь хир дара вайн дарба, вай тхьамдан дала. لعله أن يكون عند بعضهم شيء فأتوهم فقالوا. ТӀаккха царна тӀе а бахана аьлла цара. То есть сахьабашна тӀебаьркина юьртара бахархой. А сахьабаш царна тӀе ма ца лаьцний. أيها الرهط إن سيدنا لدغ. ХӀей нах, аьлла цара тӀебаьркина сахьабашка, رضي الله عنهم. Боккъала тхан хьалхаваьлла ву тхан тхьамда, цомгуш хилла аьлла. وسعينا له بكل شيء لا ينفعه. Массо а агӀор, тхайга мел далуш агӀор бахьанаш дира оха цунна, дарба лехира оха. Амма цхьа а хӀуманна дарба деш дац цунна. فهل عند أحد منكم من شيء؟ Шуьгахь дац цунна дала цхьа а хӀума? Шуьгахь дац цхьа а дарба дац шуьгахь аьлла, хаттар дохьуш баьркина уьш сахьабашна тӀе. فقال بعضهم, тӀаккха царна юкъахь хилла волу цхьана сахьабичо аьлла, иза СаӀд ибн Аби Ваккъас ву. نعم, ду аьлла цо. والله, аьлла чӀагӀо йина цо, إني لأرقي, баккъала ша рукъеш ма доьшу. ولكن والله استضفناكم فلم تضيفونا. Делахь а, аьлла цо. Валлахи, оха шуьга хьошалла де элира, тӀелаца тхо аьлла. То есть, хьеший ду тхо шуна тӀедуьрсина. ХӀума кхаллайтарца, масалан, чу вахана садоӀийтарца. Иштта долу хӀума шуьгара дийхира оха, амма аша ца делира тхуна, аша тӀе ца лецира тхо аьлла СаӀд ибн Аби Ваккъасо. فما أنا براق حتى تجعلوا لنا جعلا. Амма ас и рукъет шуна ешур ма яц, аша тхуна цхьа дакъа даллалц, аша совгӀат тхуна дуьхьал цхьа хӀума яллалц аьлла. СаӀд ибн Аби Ваккъас юьхьанца аша тхо тӀе ца лецара, цундела оха шуна дешур ма дац рукъет, аша тхуна дуьхьал цхьа хӀума яллалц аьлла. Амма тӀелаьцна хилахь СаӀд ибн Аби Ваккъас и аьлла хила йиш, и аьлла хир а дацара цаьрга. Цара цхьа а агӀор гӀиллакх ца лаьцна кхаьрга, уьш меца а бу, гӀелбелла бу, кхарна хьошалла ца дина цара. Амма шайна цхьа хӀума эша ма эшна кхаьргара, кхарна тӀебаьхкина уьш. ТӀаккха СаӀд ибн Аби Ваккъасо царна аьлла цаьрга: «Оха дехар дира шуьга тӀелаца тхо, цхьа хьошалла де аьлла, амма аша тӀе ца лецира. Делахь хӀинца шуна дарба оха рукъеташ доьшур ду, амма шуьгара цхьа дуьхьал хӀума дезар ду тхуна», аьлла. فصالحوهم على قطيع من الغنم. Амма барт бина цара, цхьа определённо цхьа дакъа къуьста хилар ду аьлла, аша гӀоле йо яхь. فانطلق يتفل عليه ويقرأ الحمد لله رب العالمين. ТӀаккха СаӀд ибн Аби Ваккъас цу тхьамдан тӀе а вахана, цомгуш волу, Ӏуьллуш волу. Цунна Фатихьа дешна, цунна тӀе туй олуш. فكأنما نشط من عقال. ТӀаккха гӀоле ваьлла важа. ГӀоле а ваьлла, чу гӀора деана цунна. فانطلق يمشي, хьалагӀиттина дӀаволавелла важа, цомгуш хилла Ӏуьллуш верг. وما به قلبة. И лазар ца хилла санна дӀадаьлла цунна. فأوفوهم جعلهم الذي صالحوهم عليه. Амма цара шаьш лур ю аьлла болу, бина болу барт кхочушбеш, царна къуьстий хьаделла. فقال بعضهم, тӀаккха сахьабашна юкъахь хилла болу цхьаболчара аьлла: اقتسموا, цара хьаделла долу къуьстий декъайша вайна юкъахь аьлла. Дарба динарг СаӀд ибн Аби Ваккъас ву. ТӀаккха и къуьстий хьаделча, сахьабашна юкъахь цхьамма аьлла, и хьаделла долу къуьстий вайна юкъахь декъа аьлла. فقال الذي رقى, ТӀаккха СаӀд ибн Аби Ваккъаса аьлла: لا نفعل حتى نأتي النبي عليه الصلاة والسلام. Вай и хӀума дер дац, цкъа делахь, рукъеташ дешнера аьлла делла ду яра къуьстий. ШолгӀа делахь, вай цхьа а къуьсташна цхьа хӀума дер дац, пайхамаро вай тӀе кхаччалц. Пайхамаро вайна юкъахь нийсо яллалц аьлла. فنذكر له الذي كان. ТӀаккха пайхамарна тӀе а бахана цара дийцина пайхамаре. То есть вай дуьйцур ду аьлла цара. Пайхамарна тӀе а бахана вай дуьйцур ду, فننظر بما يأمرنا. ТӀаккха вай хьовсур ду пайхамаро вайга хӀун олу. И хьаэца мегаш дарий вайна, и рукъеташ дешна къуьстий, масала, дуккха вопрос ду цигахь. فقدموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكروا له ذلك. ТӀаккха пайхамарна тӀе а дахана, пайхамаре аьлла цара, шаьш динарг, иштта лелларг дӀадийцина пайхамаре. وما يدريك أنها رقية, рукъя аьлла пайхамаро. Хьуна хӀун хир аьлла СаӀд ибн Аби Ваккъасега? أنها رقية, иза рукъият дуй, Фатихьа дешар, фуф олуш. ثم قال, пайхамаро цул тӀаьхьа аьлла: قد أصبتم, аша динарг нийса ду аьлла. Нийсо тӀеӀоттаделла шу аьлла пайхамаро, нийсонна тӀеӀоттаделла шу аьлла. اقتسموا واضربوا لي معكم سهما. ТӀаккха пайхамаро шайна юкъахь декъа иза, ша а дакъе вахийта аьлла пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. И къуьстий шайна юкъахь декъа а декъий, тӀаккха ша а цу юкъа дакъе вахийта аьлла. Кхузахьа вайн лууш дерг хӀун ду, Фатихьа дешар, иза дарба хилар. Фатихьаца дарба хилар гойтуш достоверный хьадис ду яра. АллахӀа Къуръан чохь ма-аллара: «هو للذين آمنوا هدى وشفاء». И ду Къуръан нийсо а, дарба а. «للذين آمنوا», ийман диллина болчарна. Нийсо а, дарба а ду иза. «فقد أثر هذا الدواء في هذا الداء». ТӀаккха иза цамгарана асар йина цу дарбас. И дарба хӀун дара? И Фатихьа дешар дара. «وأزاله حتى كأن لم يكن». ТӀе кога хӀиттина иза цомгуш ца хилла санна, цо и Фатихьа дешнера аьлла. «وهو أسهل دواء وأيسره». Амма уггар атта дарба ма ду иза. Масалан, стаг цомгуш хилча, мел дуккха а хьоьгу цунна тӀехь, цо ша ма дуккха а хьоьгу. Амма кхуза Фатихьа дешча, меттавеана иза. «ولو أحسن العبد التداوي بالفاتحة لرأى لها تأثيرا». Делахь иза лайно ша деш долу дарба, иштта и Фатихьа царна доьшуш делахь, мел хаза хир дара, мел дика хир дара иза. Цунна стом гур ма бара цунна, боху Ибн Къаййимо. «عجيبا في الشفاء». То есть цецволуш цунна дарба гур ма дара цунна. ТӀаккха боху Ибн Къаййимо, رحمه الله: «ومكثت بمكة مدة تعتريني أدواء، ولا أجد طبيبا ولا دواء». Ша цхьа Маккахь цхьа хан йоккхуш хьана, шайна цхьа лазар кхеттера боху цо. Лазар кхеттера, делахь а цхьа а лор вацара шайна карош, я молха а дацара шайна, цунна дуьхьал дарбан, шайна дарба лохуш хилла цо. «فكنت أعالج نفسي بالفاتحة». Амма ша волавелира шайна дарба лаха Фатихьа дешарца. «فرأى لها تأثيرا». Амма цо дарба деш ма гира шайна боху. «عجيبا», цецволуш. «فكنت أصف ذلك لمن يشتكي ألما». Делахь кхин а иштта ша цомгуш хиллачунна ша даиман дуьйцура боху Ибн Къаййимо. Бала боьлхуш волу, цомгуш волуш, лазам болуш волу стаге ша иза дуьйцура ша боху, иштта Фатихьа деша. «كثير منهم يبرأ سريعا». ТӀаккха ша и дийцича, дукхахберш сиха цомгушчуьра метта а бохура боху и Фатихьа дешча. Делахь боху Ибн Къаййима: «ولكن ها هنا أمر ينبغي أن تفطن له». Кхузахь цхьа гӀуллакх ду шуна боху, дика ойла ян езаш. «وهو أن الأذكار والآيات والأدعية التي يستشفى بها ويرقى بها». Ахь доьшуш долу азкараш, ахь доьшуш долу аяташ, ахь деш долу доӀа, и ша хьалаьцча, дарба а ду иза, рукъият а ду иза. «هي في نفسها نافعة شافية». Ша-ша хьадаьккхича, дарба а ду иза, пайда а бохьу цо. «ولكن تستدعي قبول المحل». Делахь хьоьгара дезарг хӀун ду? Ахь деша ма дезза дешар. Ахь деша ма дезза дешар ду хьоьгара дезарг. Масалан, бӀаьрг хилча, бӀаьрг хилла аяташ деша деза. БӀаьрган аяташ деша деза. ХьагӀо лаьцна хилча, хьагӀан аяташ деша деза. Сихьро лаьцна хилча, сихьран аяташ деша деза. ТӀаккха меттиг харжа еза, меттиг доьшуш хьан АллахӀ реза волуш агӀор хила еза шун мажлис. Масалан, зудчун хьо доьшуш валахь, хьо шу ши уединение хила езаш яц. Цунна вали хила везаш ву цига. Масалан, иштта хӀума харжа дезаш ду цо, нис лардан дезаш ду цо и хӀуманаш. Цхьаъ иза ду: «وقوة همة الفاعل وتأثيره». ТӀе и доьшуш верг вуй ша, цунна хӀиммат, цунна ойла, цунах дарба хир ду аьлла, ойла лаккхара хила езаш ю. Цо дарба дер ду аьлла, убеждённо хила везаш ву иза. ЧӀагӀъелла хила езаш ю цунна и ойла. ШолгӀа бан агӀо и бу. «فمتى تخلف الشفاء كان لضعف تأثير الفاعل». Нагахь санна и шифа, дарба ца хуьлий, бахьана хӀун ду боху? И доьшучунна берк бу иза. И доьшуш волчун берк бу иза. «أو لعدم قبول المحل». Я цо нийса аяташ даьлча цунна доьшуш дерш. Нийса аят хаьржина, цо цунна дарба дер ду аьлла, Къуръан шифа ду аьлла, цунна убеждённо ойла а хуьлуш, цо деша ма деза, иза дешахь, аяташ хуьлу уьш, доӀа хуьлу иза цо деш долу. Я рукъият хуьлу иза, башхалла а яц, милла долу хӀума. Деша ма деза а доьшуш, цо цунна асар ер ю, цо цунна дарба дер ду аьлла, чӀагӀъелла ойла а йолуш, цо и дешахь, нийса аяташ харжа а хаьржина. ТӀаккха дарба хила дезаш ду боху Ибн Къаййима. Нагахь санна дарба ца хуьлий, амма цо аяташ нийса хаьржина дац, я цунна убеждение чӀогӀа ца хилар бахьана ду аьлла. Кху тӀехь ерзор ю вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والحمد لله رب العالمين.